la symphonie de la neige. La neige qui s'amasse et tombe dans la neige. Du ciel, à gros flocons, sur la terre descend. Et, comme pour les pas d'un triomphal cortège, son glorieux tapis rayonne éblouissant. D'autres regretteront, devant cette richesse, les pourpris que l'aurore arrose de ses pleurs, le gazon aplani pour des pieds de duchesse, et le rose printemps des oiseaux et des fleurs. Et de ne plus revoir, au soleil d'or qui baise, les grands coquelicots, orgueil mouvant des blés, les gammes de Rubens et de Paul Véronèse, tourbillonnant en cœur devant leurs yeux troublés. Mais moi, j'aime à songer devant cette harmonie, et toutes les blancheurs des rêves anciens mettent d'accord leur voix pour une symphonie, et leur rythme plaintif me prend dans ses liens. C'est dans le mal oublié d'un ciel douteux et pâle, qui donne à toute chose un prestige charmant, et qui passe en douceur le duvet et l'opale, que le drame du jour s'agite vaguement. Leurs six ailes au vent, parées à des voiles, les anges sont épars dans les chemins du ciel, les nuages rêveurs font la cour aux étoiles, et tout l'éther frémit d'un amour sensuel. Les lacs sont habités par la troupe des cygnes, semble frissonner sous nos soleils pâlis. Et l'ombre du feuillage a les marbres insignes, dont un grêle rayon baise les pieds polis. Ces filles de la Grèce aux allures profanes écartent en riant les cheveux du bouleau et, cherchant le repos dans les flots diaphanes, l'escalier des palais plonge son pied dans l'eau. Sur la vague s'agite une légère écume, comme celle où, parmi les dauphins entraînés, pleine, ainsi que les flots, de charme et d'amertume, Aphrodite jaillit des flots rassérénés. Dans la conque de Nacre, avec ses pieds timides, vierge elle caressait les grâces et les jeux. Les purs diamants et les perles humides ruisselaient de sa bouche et de ses blonds cheveux. Voici les bois sacrés à la mélancolie, où, mêlant la brise un murmure confus, l'oranger, le laurier, le myrte d'Idalie accueillent mille oiseaux dans ses dômes touffus. C'est là que le pommier fleurit et que la rose, fier de son bouton suave, encore tout blanc, déjà pâmé, attend que l'aurore l'arrose et que l'enfant au dard l'atteigne de son sang. En cavalcade, au long des terrasses de briques, des dames, dont Zéphyr baise le front mutin, avec des cavaliers au sourire lubrique, passent dans leurs habits d'hermine et de satin. Les pages, les muguets langoureux et bravaches, et les belles de cour, aux cheveux crépelés, font briller dans la nuit, sous d'insolents panaches, les fronts de leurs chevaux d'une flamme étoilée. La nappe encore vierge est mise pour l'orgie, et les flacons d'argent brillent sur le dressoir, tandis qu'à la fenêtre, avec sa main rougie, Elvire désolée agite son mouchoir. Et dans l'ombre, un fuyard, qu'une autre ombre accompagne,
les cheveux hérissés par le vent qui les suit, rejoint ses compagnons dans l'immense campagne, au galop d'un coursier sombre comme la nuit. Blanche, dans un massif, dort parmi les dentelles, dont le bouquet foisonne autour de ses beaux seins. Elle rêve, et son corps, semblable aux tourterelles, creuse en y embaumer le duvet des coussins. Auprès d'elle, à mi-voix, deux colombes mystiques, au milieu des ardeurs du tiède renouveau, se murmurent, ainsi que des lyres antiques, des vers d'Anacréon, d'Orphée et de Sappho. Ainsi la rêverie en mon âme s'épanche, et, le front caressé par ses folles fraîcheurs, j'entends s'épanouir en moi, divine blanche, le corps mélodieux de toutes les blancheurs. Mais ces pâles amours de fleurs et de sculptures, dont je mène en chantant le cœur étiolé, sont encore à mes yeux moins blanches et moins pures que votre âme sereine, au lys inviolée.